Louis From me and Bray. and Bree. Happy Father's Day! It's from. Ay guys, sabi sa inog, ano lang ga? Sa inog. Ano na? Oh, Ano na? Ha? I think he jumped in there. I'm gonna put, you know what? I'm gonna put this on my guitar. Langgang guntingan ay langga. Alright, well, it's his now. Nga, nadayaw, nadala lang. Oh, shit. Oh, look sa mo. Ulog na ako. Nag-relation sa Halloween. Ulog ro sa putos. Arap. Oh my God. Banana. Te, abi na. May background ka pa da. Dami ha. Opening of gifts. From Bree and Louis. Yay. Try to make sure there's nothing in there. Masyara da si Flash. Ah, yes, Aramis. Te, bako gyud sa imo bel may an gina sa. Yeah. Be, mang pangkulon be na be. Smells good. Singko say ko For why. the old man. Singko be? Uy, di ah. Singko tay, why you smell so good? What is your cologne? While we were walking. And then he said, the one that was given by your Tita Jean. Ko, what? Joe Malone? Iya ka babae. Tingin ano ya? Oh. Tuntugid. Be? Kaya pa nga gwabi? Dukamot kinatay mo. Oo eh. Para mapasimutan ni Be. Ay, bil kag ni Bre. Gamiton man das na niya. May dua pa ko to ka. Hindi ko gusto magamit kasang kulon nga. Mga baratuhon na nga daw. Makalilingin ulo na bla. Tay lang bel. May mga kulon niya nga. Hindi ko hindi magkusuhan mo. Nga pagka gabi mo kung usa ka kulon, mabalaan gid yun mo. May nadumduman kung ito sino nag-uusap. Oo. Favorite gina ni ano? Ni Pepelay son nga classic cologne bel. Amo gina ebel. Even if you give Pepelay son different colognes, i-save yan na but he's not going to use it. Aramis gina sa bel ya. Si Bosing Pilay. Tamot nga daan. Oh, dumdum ako dito Pilay. Ahay. Salang politics grabe ba? Oh my. Bida di bing cover ya. Smells good. Bitay, tuwang. Te Jean, ariyo, aramis, kita akong ginregalo. Ay, bilang ni break kay na mangkot. Kaya sa akon ka nung paborito ni Chito. Be? Hamot be? Hamot. Ay, hamot. Ay, you smell so good. Oh my God. Oo, doon ako din si Pilay, ah. Mutamot. Wow. Thank you.